Nyob zoo os, nyob zoo rau hnub tshiab rau kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus thiab tsoom niam tsoom txiv sawv daws yom. Hnub no kuv yuav coj peb los saib peb cov dib thiab los qhia vib thi pab xoom dib na, dib pag na, cov no na dib pag. Peb cov dib suav kiag hnub peb cog los txog rau hnub no ces laib 26 hnub lawm na, 26 hnub lawm ces cov dib twb tawg paj ces laib pab xoom lawm na, laib pab xoom lawm. Ces hnub no yog vas thib 15 lub 7 hli na, vas thib 15 lub 7 hli. Ho yog thaum peb cog no ces peb cog vas thib 16 lub 6 hli yom, ces los txog vas thib 15 lub 5 hlis no ces, los txog rau vas thib 15 lub 7 hli no ces zoo pab xoom lawm na, zoo pab xoom lawm. Ces coj peb mus saib kev pab xoom dib no ua ke yom, no peb saib ua ke seb pab xoom li cas na. Cog rau hauv tsev no ces yeej yuav laib pab xoom txhua txhua tsob txhua txhua lub dib no na. Ua ntej yuav loj ces koj yeej laib pab xoom ua ntej mas nws thiaj yuav loj na. Ces yuav coj peb los saib hais tias peb pab xoom li cas yom. Ua ntej yuav laib dib noj mas yeej tsis yooj yim li thiab na. Cov no, lub no ces tag kis no wb nyuam qhuav tuaj muab pab xoom tag lawm yom. Tuaj muab pab xoom tag lawm ces thiaj muab khi no rau kom cwj, cwj hais tias pab xoom tag lawm ces lwm zaus ho pab xoom lub tshiab xwb yom. Ces tshuav ntau ntau kawg thiab na, muab qhuav nag pawg lug no. Coj peb los saib na hais tias vib thi pab xoom li cas. Nyuam qhuav pib tawg paj, nyuam qhuav pib tawg paj los zaws hnub no xwb na. Ces yuav yog tag kis nag kis ntxiv thiab, yeej yuav laib pab xoom tas li li. Ob peb hnub tau noj na. Lub zoo yam lub no no ces yuav yog tag kis thiab ntawd na, tag kis thiab ntawd ces nws lub paj saum no yom, lub paj no mas nra na, lub paj no mas nra ces mam tawg ces mam li pab xoom tau na. Lub no yog lub paj niam, lub paj txiv yog lub no na, lub no yog lub paj niam na, lub paj txiv yog lub no, lub paj txiv yog lub no ces yuav muab lub no los pab xoom nrog lub saum no ces thiaj li yuav txim na. Kab tom ntug no ces tag kis no nyuam qhuav tuaj muab pab xoom tag lawm na, tshuav peb kab, peb kab sab tom no na. Tshuav peb kab tom no ces pab xoom thoob kab no xwb. Pab xoom thoob kab no xwb ces coj peb los saib peb kab tom seb yuav pab xoom li cas os. Tshuav peb kab tom no na. Kab tom no ces pab xoom tag lawm. Tshuav peb kab tom no, tshuav peb kab sab tom no yom. Peb tseem tab tom pab xoom tas zog no lawm. Xauj nkuj nkis nkuj nkis no xwb, xam zoo zoo mas thiaj li yuav pom, mas tsis xam zoo mas tsis pom na. Xam zoo zoo mas thiaj li yuav pom xwb. Ib lub lawm koj, koj tsis saib puas muaj phiab fais a? Tuaj saib, pab xoom tag rau mas saib. Lub no na, koj yuav pab xoom ces koj de lub paj txiv no ces koj muab tev no na, koj muab tev kom lawv cov daj daj hauv yom. Koj muab tev kom lawv cov daj daj hauv ces koj coj los ntsw no rau na. Coj los ntsw no rau ib lub paj niam no ces koj yuav siv li peb lub paj txiv plaub lub paj txiv na, muab tev li no yom. Ces muab coj los ntsw rau, coj los ntsw no rau na. Muab tev no, muab paj txiv coj los ntsw no rau lub paj nyiam yom. Ces kom cov kev xom no yog cov daj daj hauv nws qe tiv rau no cov lub paj nyiam no na ces thiaj li yuav tib tib yuav txim no na. Laib ces muab khi no ces kom ho cwj thiab. Lees caj thaum yog tias nws tawg ntawd no ces koj yuav laib paj xoom lawm no ces koj tau muab lub dim lub, koj yuav tau muab lub ntsis de, koj tau muab lub ntsis de ces koj mam li paj xoom na. Zoo ua ke. Ntsw no rau na. Tev los maj mam tev na, cov daj daj hauv thiaj tsis zeeg. Tev laib no ces mam coj los ntsw no rau lub paj nyiam. Laib siv txog peb plaub lub na thiaj li yuav tau na. Rau qhov tias cov dib no ces cov kev xom na tus phub yuav tsawg tsawg ces nws yog laib siv ntau siv tsawv thiaj li yuav tau na. Ces hnub no kuv coj peb los saib kev pab xoom dib pag los yog tias vib thi pab xoom dib pag yom. No kuv coj peb los saib li no xwb, vib thi pab xoom no xwb na. Leej twg ho xoom cai xav cog los yeej cog tau na, yeej cog tau. Tab sis mas yog yus nyiam tiag tiag thiab thiaj ua tau, rau qhov tias nws laib saib xyuas kom zoo thiaj li yuav txi tau noj thiab no ces yeej yog yus saib zoo kawg kiag na, saib zoo kawg kiag. Cov no ces txhua txhua tsob li na, txhua txhua tsob li lawm hnub no. Ces yeej laib pab xoom tas no na, ib lub no thiab. Ua lub dib no na, ua lub dib li no lawm tawg paj nra tas siab li na, zoo pab xoom tshaj plaws li lawm. Ib lub no thiab. Cov dib no mas nws yuav tsis txi tom tsos nplooj tom no yom, nws yuav tsis txi tom tsos nplooj tom txoj hmab loj tom no na. Nws yuav ncau ib tug ceg no na, nws yuav ncau ib tug ceg no ces nws mam li ho los txi rau tom lub ntsis tom no na, tom tsos nplooj tom no na. Nws tsis txi rau tom txoj hmab loj tom no, nws yuav, saib no yom, nws yuav ncau ib txoj hmab los li no ces nws mam li los ua lub txiv, nws mam li los txi lub txiv rau ntawm tsos nplooj tom lub ntsis tom no xwb na. Nws zoo li no xwb na. Ces kev cia ntawm lub dib txi no mas koj yuav tsum laib suav puag hauv tsos nplooj puag hauv no tuaj yom. Koj suav puag hauv tsos nplooj hauv no tuaj tias daim nplooj thib ib, thib ob, thib peb, thib plaub, thib tsib, thib rau no tuaj txog daim nplooj tshooj nplooj los yog daim nplooj thib cuaj puag saum no na. Daim nplooj thib cuaj saum no ces koj mam tseg os, koj mam tseg, koj mam tseg nws nthaw tus ceg no na, ces koj mam cia txi tus ceg no. Rau qhov tias koj cia txi tus ceg thib cuaj no nce mus saud ces nws thiaj li txi tau lub dib zoo nkauj, lub dib thiaj loj zoo nkauj na. Hais tias koj tseg txi rau hauv puag hauv qab hauv no ces nws yeej txi thiab los mas, tab sis mas nws txi lawm cov txiv tsis zoo nkauj heev na, thiab cov txiv nws ceg thib cuaj mus na. Ces tus ceg thib cuaj no ces Koj suav no mus yom, ib, ob, peb, plaub mus txog tus thib tsib saum no na. Tus no yog tus thib tsib na, koj tseg tsib tug xwb na. Tus thib tsib saum no yom, ces tus thib rau no ces koj muab dav lawm os, koj tseg tsib tug xwb. Koj tsis pub tseg ntau ntau tshaj ntawd, ntau ntau tshaj ntawd ces nws ntau ntau tus ces nws yuav siv a has ntau ces tsob dib yuav loj siv zoo na. Ces cov saum no ces koj yuav muab dav tag koj tsis pub muaj li lawm. Ces koj tseg txij li tsib tug no nqis hauv xwb, tus thib ib mus txog tus thib tsib xwb no na. Muaj tsib tug xwb na. Tsib tug xwb. Tsib tug ceg xwb yom, tus no los muaj. Tus no twb muaj lub txiv no thiab yom, ces tus saum no thiab. Ces koj tseg tsib tug no xwb, es lam caj es nws tawg paj li no es koj muab pab xoom tag lawm no ces thaum twg nws tiv lawm nws txi cov dib loj li qe qaib tej ntawd lawm no ces koj xaiv lub kom zoo nkauj tshaj plaws xwb ces koj tseg lub ntawd xwb na. Ua li cov ces koj muab txiv tawm tas li os. Cov ceg no lam tseg tsib tug no xwb na, lam tseg tsib tug no xwb tab sis mas thaum txi tiag tiag lawm koj tseg tiag tiag lawm koj tsuas tseg ib lub xwb na, koj yuav tseg ib tug ceg txi xwb na. Xus mus hais tias piv xam yom, piv xam hais tias tus ceg no yog nws txi leb lub hauv koj siab es koj toob kas tseg tus ceg no no ces cov hauv qab no thiab cov tom tej no na yom, cov tom tej no ces koj muab txiv tawm tas li os. Koj yuav tsis tseg nyob lawm yom, ces koj tseg ib lub no kiag xwb, rau qhov tias cov dib no ces ib tsob no ces koj tsuas pub txi ib lub xwb na. Koj cia txi no ntau lub ces nws tsis tshua loj, nws tsis zoo nkauj yom. Ces ib tsob no koj tsuas yog tseg cia txi ib lub xwb, koj tsis pub txi no ntau lub, txi no ntau lub ces nws tsis loj no. Ces ib tsob no lawv ib lub xwb. Kev ntawm koj tseg ua cas ho hais tias tseg tsib tug ceg no yom? Tseg tsib tug ceg no phwj hais tias koj pab xoom nws tsis tiv na. Xus mus tias yog koj pab xoom lub no es koj ua tsis zoo es nws tsis tiv tsis loj na es nws lwj lawm no ces tseem tshuav lub hauv no, tseem tshuav lub hauv no, los yog tias lub saum no na yom. Ces tsib lub no ces nws yeej yuav tsum tiv ib lub li yom. Ces nws tiv, yog koj pab xoom tiv txhua txhua lub lawm haj yam zoo, yog tias koj pab xoom tsis tiv no ces nws xiam ib lub los thiaj li, nws xiam ib lub lawm los thiaj li tshuav ib lub tseg txi no na. Ces thiaj li no tseg tsib tug no yom, phwj. Yog tias yus keej keej lawm mas ces tseg ib tug ob tug los yeej tau lawm na. Ces tseg no ntau tus no ces nws twb hlais ntev ntev li no, hlais ntev ntev li no ces nws siv a has no yog siv chiv no ntau ntev li no. Nws ntev ntev li no ces thiaj li tsis cas pes nyuam tseg no ntau na, tseg yog txog tsib tug xwb. Ntev ntev no mas siv a has no yog siv chiv ntau tshaj plaws li no na. Nej sim saib ke, peb saib ke yom, txhua txhua tsob ces peb yeej tseg tsib tug xwb na. Cov no los yeej yam na, saib puag hauv qab hauv no los yom. Qab hauv no los ces los txog tsom nplooj, los txog tsom nplooj thib cuaj lawm ces peb mam tseg ncau ib tug ceg no na. Thib cuaj thib 10 ces ob tug na, peb tug, plaub tug, tsib tug rau tus saum no na, tsib tug rau tus saum no yom. Ces tus thib rau saum toj saum no ces peb muab dav lawm os, peb tsis tseg na. Saib na, muab dav tawm lawm na, muab dav tawm lawm, tus thib rau no muab dav tawm lawm. Cov saum toj no ces tsis tseg li na, nws ua lub ntsis li no ib yam nkaus ces nws lej muab de tawm lawm na, lej muab de tawm lawm tsis tseg lawm, tsis tseg lawm. Rau qhov saum no koj tseg los nws yuav siv chiv los yog siv a has ntau, ces yuav ua rau cov dib hauv nws tsis loj ces koj yuav tsum tau muab de tawm yom, yuav tsum tau muab de tawm tsis tseg nws. Cov dib no yog siv qhuam lab iab kawg kiag na, nws muaj muaj kab thiab, muaj ib co kab hu li kab phiab fais na yom. Cov kab phiab fais na, nws yuav nce los puag saum lub ntsis no, nws yuav nce puag saum lub ntsis no ces nws yuav a xais los nyob rau hauv lub ntsis no, nws nqus cov dej hauv lub ntsis no los yog cov nab liab hauv lub ntsis no na, ces yuav ua rau tsob dib caws, tsob dib tsis loj na. Ces txawm txi dib los txi liab tib lub tsis zoo nkauj thiab tsis qab na. Ces cov kab no me me ib yam txoj plaub hau xwb, yog tias koj tsis ua zoo, Saib tiag tiag ces koj yeej saib tsis pom li na. Ces yeej yog hais tias yus yeej nyiam tiag tiag thiab yus yeej nyiam tiag tiag yus thiaj li yuav saib tau yus thiaj li yuav ua tau yom. Ces yeej nyiaj tag kis tuaj saib, muab cov ntsis no, cov nplooj no na rua saib tas li li na, mas thiaj li yuav txhom tau cov kab ntawd tas li, tsis pub kom nws muaj coob coob es thiaj li tso dib thiaj li yuav tsis muaj pab has na. Rov qab los saib, pab xoom dua, pab xoom tag ces muab khi li no cia, kom yus ho nco tau hais tias yus pab xoom tag lawm yom, rau qhov tias no ntau tsob ces no ntau lub ces ib tsob no tsib tug ceg ces muab cia no ntau tag zog ces yus tsis cwj na ces yuav tau muab khi li ntawd cia kom yus ho cwj. Muab ntsw yam puas tag peb hais ntawd xwb na. Muab lub paj txiv tev laib li no ces coj los ntsw li no rau lub paj niam xwb na. Ntsw li no rau xwb. Nws yooj yooj yim xwb na, nws tsis nyuaj na. Tab sis mas qhov los saib tsob dib kom tsob dib txhob muaj pab has txhob loj nws tseem nyuaj tshaj qhov pab xoom no na. Kab no ces thoob kiag lauj, kab no thoob kiag lawm. Kab no ces thoob kiag no na. Thoob kiag no. Tsob twg, tus ceg twg pab xoom no ces muab khi tag txhua tus li na. Li no yom. Pab xoom tag ces muab khi tag no rau. Thiab ib qho tseem ceeb thiab, laib dai txoj hlua no rau na. Laib dai txoj hlua no rau, pav tus nqaij xyoob saum no rau ces dai txoj hlua no rau na. Ces koj yeej laib tuaj rig lub ntsis no tas li na, lub ntsis no, rau qhov tias nws cov hlab no nws tuav tsis laib yom, ces koj laib niaj hnub niaj hnub tuaj rig, tuaj muab rig rau txoj hlua no na. Yog koj tsis rig rau txoj hlua no ces lub ntsis dib nws yuav vau, zab vau zuav li yom, nyias vau nyias li ces laib tuaj rig tas li na, tuaj rig tas li kom tsob dib ntshe ntshe zoo nkauj no rau saum no xwb yom. Ces yeej yog saib tas li tas li tas li xwb, saib kom zoo tshaj plaws xwb na. Saib kom zoo tshaj plaws xwb. Zoo yam li lub ntsis no ces zoo rig na, lub ntsis no nws zoo rig kawg li lawm. Tuaj rig no rau xwb na. Tuaj rig no rau ces laib lawm. Tshuav ob kab lawm xwb na, tshuav kab no thiab kab tom no lawm xwb. Hnub no yog vas thib 15 na, peb pab xoom vas thib 15 no. Peb mam li saib mus vas thib 15 lub 7 hli na, peb mam li saib mus thiab. Peb pab xoom laib tsawg hnub cov dib mam li ho loj li cas na, mam li tso rau peb saib ib zaug ntxiv yom. Hnub no vas thib 15 lub 7 hli na, thib 15 lub 7 hli. Peb pib pab xoom lawm, thib 15 lub 7 hli 2021 na. Ces mam coj peb los saib ib lwm ntxiv seb tias peb pab xoom tau tsawg hnub es cov dib ho loj li cas yom. Mam rov qab los tso rau peb saib ib zaug ntxiv ib lub no thiab na, zoo pab xoom tshaj plaws li. Pab xoom lub dib zoo nkauj kawg kiag li. Nws yuav muaj ib lub ntsis no yom, nws yuav muaj ib lub ntsis me me no. Lam caj thaum tom qab thaum koj pab xoom tag lawm no ces koj yuav laib muab lub ntsis no de yom. Yog koj tsis de lub ntsis no ces nws yuav txeeb a has ces lub txiv no yuav tsis loj yom, ces koj yuav laib lub ntsis no de tawm. De lub no thiab, de lub saum no thiab na, lub saum no ces twb muab de ua ntej lawm yom, muab de ua ntej lawm. Ces lawv de lub saum no thiab de ob lub ntsis na. Ces tseg kiag cov nplooj no thiab lub txiv no xwb na, ces cov ntsis me me no ces muab de tawm tas li na, tsis tseg li na. Lawv de tas li no, cov dib no ces cov ntsis los hlav zoo zoo tshaj plaws li, cov ntsis na hlav zoo zoo tshaj plaws li, ces yeej lawv saib lawv de tas li xwb. Ces li ntawd yog ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yog hnub no kuv coj peb los saib pab xoom cov dib pag no na, vib thi pab xoom, pab xoom li cas, yuav ua li cas thiaj li txi yom. Tiag tiag mas ib yam kuv hais tag los ntawd los nyob hauv tsev no xwb na yus thiaj li pab xoom li no. Yog hais tias txhob muaj kab es koj cog rau sab nraud xwb no ces nws muaj muaj no tej nyuag ntab tej nyuag muv tej ntawd los ntsauv los tsaws ces koj tsis lam pab xoom li na. Cov tej ntab tej muv na yeej los tsaws ces nws yeej txi tau rau yus na, tab sis mas yog ua tsev zoo zoo li no rau lawm, ua tsev zoo zoo li no rau lawm ces kab ub no nkag tsis lam los hauv no na, ces koj yuav lam pab xoom koj no yom, koj yuav lam pab xoom koj. Qhov tseeb tiag mas yog cog sab nraud mas yus yeej tsis lam pab xoom li os, ces kab nkag tsis lam los ces yus thiaj li yuav tau pab xoom niaj hnub niaj hnub pab xoom li no na. Tej zaum nyaj yuav pab xoom li plaub tsib hnub tej zaum nyaj yuav tag thiab yom, rau qhov cov dib no ib tsob los yeej loj ib tsob tsis ntau thiab ces tawg los yeej, tawg paj los yeej yuav tsis sib nrug deb deb thiab ces koj pab xoom plaub tsib hnub tej zaum nyaj yuav tag thiab, txawm tsis tau tag los yeej tshuav tsis ntau na, tsis tau tag los yeej tshuav tsis ntau lawm. Yeej tawg paj dab vog no xwb. Ces hnub no kuv coj peb los saib li no xwb na, coj peb los saib li no tso, ces peb pab xoom tag, thaum cov dib pib loj lawm kuv mam rov qab los tsom rau peb saib lwm ntxiv hais tias pab xoom tau tsawg hnub es cov dib ho loj li cas yom. Es thov kuv ib tsoom phooj ywg los yog tias tsoom niam tsoom txiv sawv daws nej ho pab nias like thiab subscribe rau kuv thiab es kom kuv ho muaj siab tsom lwm daim video rau peb saib txuas ntxiv yom. Es thov nej sawv daws noj qab nyob zoo thiab vam meej nawb. Thov ua nej sawv daws tsaug.